Mina olen Stella Shakti ja täna räägime südameühendusest, südame tervendusest ja sellest, mis moodi see tunne on, kui süda on täiesti avatud. Süda on teadupärast mitte ainult meie füüsiline organ, aga meie vaimne, sisemine keskus. Juba iidsetes traditsioonides, joogas, erinevad õpetused räägivad meile sellest, et meie süda on kõige allikas, mida me elus kogeme. Kui meie süda on avatud, siis me tunneme elus suuremat pehmust, voolamist, selgust, kergust, meil on lihtne mõista. Ja kui meie süda on suletud, siis võib terve maailm tunduda just kui kandiline, raske, keeruline asjadest aru saada ja elul puudub selline mõnus voolamise tunne. Ja seda südame ühendust saab igaüks ise võimendada ja suurendada. Niimoodi nagu me hommikul ärkame ja peseme hambad, samamoodi me saame ärgata ja teha ise enda jaoks mõnusa südame puhastuse, südame ühenduse võimendamise. Süda ei ole lihtsalt selle jaoks, et me saaksime tunda rohkem naudingut. Tegelikult on meie süda ühendus absoluutselt kõigega, mis siin maailmas olemas on. Puudega, lilledega, loomadega ja inimesed omavahel. Kui meie süda on avatud, siis meil on ka lihtsam teisi inimesi mõista, ka siis, kui nad on käitunud selliselt, mida me ise võib-olla ei teeks. Kui me elame enda südames, siis meil on lihtne näha ka seda, miks meie elus asjad on niimoodi, nagu nad on. Ja kui see südameühendus on nõrgenenud meie mõistuse ja südame vahel, siis meil ei ole isegi sellest lihtne aru saada, miks teistel inimestel näiteks hea tuju on. Ehk siis tegelikult see ühendus südamega määrab ära otseselt selle, kuidas me maailma mõistame. Tais on isegi tai keeles väga tore sõna, on eesti keelde otse tõlgitud, siis mõistmine tai keeles on südamesse võtma. Eesti keeles on sellel mõistel küll veidi teistsugune tähendus, kus öeldakse, et ah, ära võta südamesse. Ma ei tea, kus see eestlastel tulnud on või mida selle ajal täpsemalt silmas peetakse. Võib-olla seda, et ei võetaks asju isiklikult, et need asjad ei jääks just kui kiviina südamesse raskelt olema. Aga kui me võtame selle samasele näiteks taigeelse mõiste, see mõistmine ehk südamesse võtma, siis ma olen ise tunnetanud, et seda see õigupoolest ongi, et mõistmine ongi siis, kui ma vaatan olukorda, enda armastuse pilguga, enda mõistmise pilguga. Ja loomulikult on tore, kui me elamegi loomuldasa täiesti avatud südamega ja meie elus ei ole selliseid kokkutõmbumisi või pinged, mis on pannud südame sulguma. Sest tõesti, miks see südame sulgumine üldse tekib. Tavaliselt olukord siis selline, kus inimene loodab kuskilt armastust saada või kogeda või panustab millessegi tal on ootused, lootused ja seejärel see kogemus ei täitu või juhtub hoopis teistmoodi, kui mulle ma arvanud. Ja mis selle põhjus siis võib olla? Eks siin võib igaks ise tunnetada ja enda südame käest küsida, aga mida ma olen näinud enda elus ja ka teiste inimeste eludes, et sageline põhjused algavad kas lapsepõlvest või lausa ka eelmistest kehastustest. Ja need asjad, mis meiega nii-öelda on nagu juhtunud, siis ma olen mõelnud, et need on just kui umbsõlmed, mille me oleme enda elu lõngale peale tõmmanud selleks, et me saaksime elu jooksul neid lahti harutada. Ja see juures endas suurendada kannatlikkust, andestamist, kaastunnet. Ehk kui me siia maa peale sünnime, siis tuleme selleks, et nendas
erinevaid omadusi välja arendada. Aga kui need sündmused nüüd juhtuvad, mis on seotud meie lapsepõlvega või eelmistese kehastustega, siis me võime minna üksi pulgi ja hakata neid kogemusi teraapiates lahti harutama ja enda jaoks lahti mõtestama. Aga veel kiirem viis minu arvates, neid võib praktiseerida täiesti paralleelselt, ma usun, on see, et õppida mediteerima. Ja mida sügavamasse rahuseisundisse me jõuame, siis me justkui öeldakse transcending, ehk läbistame kõik need vale mina kihid, läbistame kõik need lood ja laskume tagasi valguse välja. Ja see käibki läbi südame, ehk siis kui mediteerime, siis toome tähelepanu rohkem oma südamele, ja keskendume sellele valgusele, mis südames on. See on meie tõeline olemus, meie essents. Ja jõudes sellesse avarusse, sellesse valgusesse, siis me saame aru, et lood on lihtsalt lood. Ja meil ei olegi vaja nendega haakuda ja lõpmatult kulutada raha erinevate teraapiate jaoks, vaid õppida ise ennast ära tundma. Ehk siis süda ei ole lihtsalt meie organ, mis paneb meie vere liikuma meie kehas või organ, mille kaudu me saame kogeda lõdvestust ja rahulolu, aga selle kaudu olemegi ühenduses enda tuumolemusega. Ja võt selle tuumolemuse taipamine on see, millest rääkis ka Buda, millest on rääkinud väga paljud valgustunud meistrid ka enne meid, ehk siis mõista seda, kes ma tõeliselt olen, saabki südame kaudu. Ja jällegi, kui süda on väga lukus ja me ei ava ennast ise enda armastamisele, ise enda rahule, siis on praktiselt võimatuks kõik missugust olukorda lahendada. Eks siis varem või hiljem ikkagi jõuda sellesse samasse lõdvestusse ja ise enda äratundmisesse on eluliselt oluline. Aga vaatame veel, et kuidas me siis saame niimoodi elada, et me ei lookski neid südame blokeeringuid juurde. Ma arvan, et kõige lihtsam viis selle jaoks on lubada endal kõiki tundeid tunda, mida me tunneme. Ehk kui tulevad ka rasked kogemused nagu lein või viha või ärritumine, siis selle asemel, et nendele vastu hakata, mis tekitab kehas selliseid lihaspingeid. Väga toredasti Alar Tamming räägib sellest William Reichi teooriast, mis video on ka siin samas internetis YouTube'is üleval, soovitan seda vaadata. Ja need lihaspinged, mis meie kehas on, need tekivad sellest, mitte et me kogeme nii-öelda negatiivseid tundeid, vaid sellest, kui me keelame endal need tunded lõpuni ära tunda. Ehk siis esimene samm, ma usun, et elada avatud südamega on see, et ma luban endal kõike kogeda. Kõik kogemused on täiuslikud, kõik mu tunded on täiuslikud. Loomulikult me ei pea neid tundeid välja elama teiste inimeste peal või mingil moel ennast kahjustama, aga tunnete läbitundmine ei tähenda seda, et me nendele reageeriksime, vaid vastupidi, me lihtsalt jääme kohale, jääme paigale ja kui tunne on väga tugev ja kui on vaja, siis astun ka kaks sammu tagasi ja võtan endale rahu aega selleks, et ma saaksin selle kogemuse lõpuni läbi tunda. Muidugi need tunded võivad olla väga hirmuäratavad, aga samas kui me need läbi ei tunne, siis nad jäävad meie kehasse ja ma usun, see tulemus on veel palju hirmuäratavam, nii et kui on valida, kas kohe kiiresti läbi kogeda enda hirm või seda hirmu kaasas kanda ja seda veel sellega kaasnevalt luua uut karmat, mis veel rohkem selliseid kogemusi koguks, et sa lõpuks selle tunde vastuutaksid, siis ma usun, et pigem nagu kiire viis kui see lõpmatu kannatus ja veel rohkem selle kogemuse loomine.
sest et ma olen aru saanud, et tunnetest ära jooksmine ei aita. Et meil on vaja ikkagi jääda kohale ja õnnistada igat kogemust. Meie süda on väga tark. Ta on meie hinge teejuht. Ta teab väga hästi, mida meil vaja kogeda on või missugust karmat tasakaalustada või missuguseid hinge õppetunde me oleme tulnud õppima. Et parim lahendus igal olukorral oleks tänulikkus ja iseendas tunnete äratundmine ja lõdvestumine nendest tunnete ja mõtete ja lugude kihtidest läbi lõdvestumine taas iseenda südame valgusesse. Loomulikult võib juhtuda ka nii, et sa tunned, et sa üksinda ei suuda või sa ei tea, kuidas seda teha või mil moel seda praktiliselt kogeda. Sellepärast ma olenki salvestanud kohe sellise toreda seansi, mida sa saad siit internetist ka kuulata. Ma panen linki siia video juurde, mis ongi spetsiaalselt südame tervenduseks, kus me võtame elegantsel moel iseennast, oma tunded vastu ja lubame läbi selget otsuste endal taas avaneda lõpmatule armastusele. Ja see on just see, mida ma sulle ja meile kõigil siin elus kogu südamest soovin, et me võiksime kogeda lõpmatut piiritud armastust, sest seda on siia planeedile saabunud nii palju. Meil on vaja lihtsalt ümber häälestuda sellele kuldajastu energiale või teemantajastu energiale, kuidas ise nimetada soovid. Namaste!